អញ្ជើញអង្គុយចុះអង្គជម្រាបកាសបន្តកិច្ចដំណើរការនីតិវិធីសំណាកាសូមអញ្ជើញលោកមេធាវីតង់ស្វរុ Oui, pardon, Monsieur le Président, mais avant qu'on continue sur le fond, je voulais juste informer la Chambre que la Défense a déposé auprès des greffiers un certain nombre de documents qui sont déjà listés à la côte E5/9, c'est la liste des nouveaux documents que la Défense souhaitera verser au débat. Nous n'abordons pas la question maintenant, mais je voulais seulement indiquer à la Chambre que d'ores et déjà, nous avons communiqué ces documents aux parties civiles, au bureau des coprocureurs, ainsi qu'à la Chambre, pour que le jour où nous débattrons, tout le monde ait en sa possession ces documents. Je voulais juste vous informer de cela. Je vous remercie. Merci, Monsieur le Président. Merci, Monsieur le Président. ដល់អង្គជើងព្រះក៏ដូចជាភិក្ខុខ្ញុំដល់នៅវេទិកាទៅលោកត្រីចក្រមខត្រៃដើម្បីបន្តសង្ឃសំណួរដល់ជនចាប់ចោតសូមជើញ Thank you President ចក្រម ខត្រៃ សូមអរគុណលោកប្រធាន Kenge U, you have told the chamber in the past that you deliberately selected children to guard, interrogate and kill prisoners at S21. As a former teacher, did you have any doubts about implementing CPK policy by using children in this way? ត្រឹមតែជារឿងឆ្ងល់ទេវាជារឿងដែលមិនយល់ស្របក៏ប៉ុន្តែត្រូវតែធ្វើតាមគេដោយខានមិនបានពីព្រោះគេកំណត់ថាកុមារជាកូនរបស់អង្ការអង្ការចំអល់តំណាទៅទាំងនោះ ដោយដូចខ្ញុំបានជម្រាបលោកជំទាវអង្គជំនុំជម្រះនៅពេលសវនាការលើកមុនហើយនៅពេលដែលអង្គសវនាការពិភាក្សាអំពីមនុស្សម្នាក់ខ្ញុំសូមមិនបញ្ចេញឈ្មោះទេហើយដោយខ្ញុំភ្លេចលេខកូដបាត់ទៅហើយខ្ញុំសូមនិយាយថាកុមារម្នាក់ខ្ញុំជំទង់ម្នាក់ដែលខ្ញុំយកមកពីខាងកំពង់ឆ្នាំងគុណធម៌ដែលបកគុណនិកម្មពជាតម្រូវឲ្យយើងខ្ញុំគិតគឺទីមួយវណ្ណៈភាព ទី2មានគុណធម៌ស្មោះត្រង់ជាមួយនឹងអង្គការទី3មិនចង់ដឹងមិនចង់លឺអ្វីច្រើននេះប៉ប្រើធ្វើអីធ្វើមុងប៉ប្រើធ្វើអីធ្វើមុងខំធ្វើមុងបុគ្គលរូបនេះមិនទាំងស្គាល់ខ្ញុំផងនេះជាភារកិច្ចដែលគេកំណត់ឲ្យខ្ញុំក៏ដូចជាបកជនគ្រប់រូប អប់រំកសាងកុមារដូច្នេះมันមានគ្រាន់តែជារឿងឆ្ងល់ទេគឺជារឿងដែលត្រូវតែធ្វើទោះបីមិនពេញចិត្តយ៉ាងណាក៏ដោយត្រូវតែធ្វើដោយខានមិនបាន
you have spoken repeatedly of your acknowledgement of guilt and responsibility for your conduct between April 1975 and January 1979. Is there any other aspect of this acknowledgement that you wish to clarify or add to? ឲ្យបានជ្រាបដែរឬទេជំរាបប្រសាទលោកពន្ទាវការទទួលស្គាល់ពាក្យរដ្ឋភាពរបស់ខ្ញុំនៅក្នុងមន្ទីរស.21ខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថា ສໍ21ເວຈະຍົນຕະການຫນຶ່ງແລະມີມະນຸດຈານຕາມຕົວເລກໄດ້ເຈິງຕຶກສະກົນທັງອັກຄະນີ້ຈຽງ2000ນັກຮວມຈໍາໄນຖືກໍປັ້ນແຕ່ມະນຸດອັນນຸດຖືກແຕ່ກົບຂ້ອຍຕາມມະນຶກກວດປົນໃນສໍ21 ខ្ញុំជាតំណាងបកគុំរិះកម្ពុជានៅក្នុងមន្ទីរនេះវាគ្រាន់តែគ្រប់ទៅតាមចន្តៈដូច្នេះបុគ្គលិកពិតប្រកបទាំងឡាយណារបស់មន្ទីរស.21ខ្ញុំពិតជាមានអំណាចទៅលើគេហើយគេប្រព្រឹត្តអុកក្រកម្មដោយខានមិនបានគេអត់ហ៊ានប្រកែកទេ ហើយបញ្ជាខ្ញុំកម្រិតណាគេត្រូវទៅធ្វើកម្រិតនេះនេះជាបញ្ហាមួយហើយបញ្ហាទី2ទៀតដែលខ្ញុំឃើញថាអកតកម្មដែលខ្ញុំអនុវត្តដោយផ្ទាល់ដៃគឺចាលើឯកសារនេះជាបញ្ហាមួយសំខាន់ណាស់ពេលលើនោះទៅទៀតគឺខ្ញុំបង្រៀនខ្ញុំកំចាត់ទស្សនៈត្រឹមត្រូវ ខ្ញុំកសាងទស្សនៈអុកក្រិតតែឲ្យគេដូចខ្ញុំបានជំរាបលោកទន្ទាវរួចហើយតាមខ្ញុំចាំការណែនាំរបស់ខ្ញុំពីថ្ងៃ 18 កុម្ភៈ 1976 ខ្ញុំណែនាំគេថាមនុស្សដែលបាក់ចាប់មកហើយត្រូវកំណត់ថាជាខ្មាំងបើមិនកំណត់ថាជាខ្មាំងទេមិត្តសួរចម្លើយមិនចេញទេគេ ជាបញ្ញាជនគេឃើញមនុស្សគេគិតតើគ្នាខុសអញ្ចឹងមែនឬមិនមែនគ្នាខុសអញ្ចឹងមែនឬមិនមែនគ្នាខុសអញ្ចឹងមែនឬមិនមែនយើងបណ្ដោយឲ្យបញ្ញាជនគិតបែបនេះយូរយូរបញ្ញាជនអស់នឹងទៅជាមានទស្សនៈមួយប្រឆាំងនឹងបកខ្លួនឯងបើបញ្ញាជនទាំងអស់នោះគេប្រឆាំងបកខ្លួនឯងហើយខ្ញុំដែលទទួលខុសត្រូវពីលើនោះក៏ ត្រូវទទួលទៅរនកម្មដែរខានមិនបាននេះខាងផ្លូវបាក់គឺខ្ញុំត្រូវទទួលខុសត្រូវអញ្ចឹងដូច្នេះការអប់រំនេះជាអុកតកម្មទី2ឯចំណែកអុកក្រិតកម្មដែលខ្ញុំមើលជារួមគឺខ្ញុំកសាងអ្នកបន្តដៃគេដូចខ្ញុំបានជំរាបលោកទន្ទាវមិនអញ្ចឹងខ្ញុំតែម្នាក់ឯងស្មោះត្រង់ជាមួយបាក់បានតែមួយទេបើខ្ញុំកសាងអ្នកផ្សេងទៀតបាន 20 គេអអុកតកម្មមានកាន់ទៅទូលាយនឹងជំរឿឲ្យគេសរុបមកពាក្យដែលខ្ញុំថាធ្វើការមកចាត់ពាក្យដែលថាខ្ញុំឧស្សាហ៍ពាក្យដែលខ្ញុំថាព្យាយាមខ្នះខ្នៃសុខបែបយ៉ាងទាំងអស់នេះបើនិយាយនៅក្នុងរដ្ឋាភិបាលមួយដែលស្នេហាជាតិពិតប្រាកដ វិជាគុណធម៌របស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំត្រូវតែទទួលក៏ប៉ុន្តែដល់រដ្ឋាភិបាលនេះវាជាយន្តការអុកក្រិតដ៏សែនខូខើសម្រាប់សតវត្សនេះការងារទាំងប្រមាណដែលខ្ញុំធ្វើនេះវាទៅជារឿងមួយនឹកឡើងពេលណាគួរឲ្យឈឺចាប់ហើយនឹងខ្មាស់ទៀតពេលនេះសូមជំរាបលោកទន្ទាវយ៉ាងនេះ
khiêm sông bình chọc chậm đại khiêm trăm bật này. It has been suggested on the one hand that you remained a loyal and committed member of the CPK for many years after January 1979, and on the other hand you have said in effect that you were having increasing doubts and that you were a prisoner of the regime, a term used in the closing order. Did you ever leave the CPK formally before your arrest? ជំរាបប្រសាសន៍លោកគឹមទៀវការមិនពេញចិត្តពិតជាមានការចង់ចេញក៏ពិតជាមានក៏ប៉ុន្តែកើតមកជាមនុស្សត្រឹងលីផ្លូវដើរឲ្យស្រួលភាសិតខ្មែរមួយម៉ាត់គេនិយាយថាដាក់ជើងក្រោយឲ្យសុបសិនសំលឹកជើងមួយទៀតឈានជំហានទៅមុខបើយើងដាក់ជើងក្រោយមិនទាន់សុខទេយើងឈានជំហានទៅមុខមិនបានទេដួលដូច្នេះដើម្បីនឹងចេញកើតវាទល់តែមានលក្ខណៈសម្បត្តិសັດធានអនុម័តអ្នកអាចឲ្យយើងចេញបានដូចជាខ្ញុំធ្វើរួចមកហើយនេះនៅពេលដែលបកកម្មិកម្ពុជាមិនប្រកល់ឲ្យអន្តៈដកអាវុធធ្វើឲ្យមីខ្ញុំស្មុគស្មាញមិនហើយខ្ញុំទៅធ្វើការ ដល់ក្រោយមកអន្តៈសម្រាប់វាយដឹកធ្នងនៅក្នុងខែសីហាខ្ញុំចាំខែពេលនឹងហើយដឹកខ្ញុំដឹកខ្សែជាមួយមេក៏ប៉ុន្តែវានៅយូរយូរអាចឆ្លប់គេមកវាយម្ដងនៅផ្កងលោកគឹមទៀវលឺហើយពេញប៉ុនវិយក្នុងសវនាការនេះដូច្នេះយើងត្រូវគិតឲ្យសពមុននឹងលើកជើងបោះជំហានទៅមុខត្រូវឈរឲ្យរឹងបឹងសិនហ្នឹងគឺសុំជំរាបជំរាប ពិជ្ជៈលោកគឹមទៀវប៉ុណ្ណេះខ្ញុំបានគិតគូរឆ្លងឆ្លែងដំណើរការដើម្បីកុំឲ្យគ្រោះថ្នាក់ក៏ប៉ុណ្ណឹងទេគ្រោះថ្នាក់គេសម្រាប់បានតែប្រព័ន្ធខ្លួនឯងលបួលទៀត During her testimony, Françoise Cironi-Guilbeau spoke of a process, a psychological process that you have been going through. At the beginning of this trial, you expressed your remorse for the suffering of the victims of S21. Do you feel any differently after hearing some of the people who were detainees at S21, who worked at S21, or who were the survivors of those who had died at S21? Did you feel any different sort of remorse after hearing them? ថាមានវិបដិសារីខុសពីអ្វីមុនទេបន្ទាប់ពីបានស្ដាប់ពួកអ្នកអស់ទាំងនោះរួចមក ជំរាបប្រសាសន៍លោកជំទាវបុព្វតិសារីរបស់ខ្ញុំមានហើយមានការវិវត្តត្រង់ដែលសាស្ត្រាចារ្យស៊ីរូនីមើលខ្ញុំតន់ឬមិនតន់ខ្ញុំមិនបានជាពិនិត្យពិច័យការសិក្សាវិភាករបស់គាត់ទេចំណែកខ្ញុំខ្ញុំដឹងថាខ្ញុំមានការវិវត្តទៅមុខខាងវិបដិសារីរបស់ខ្លួន ដែលបានប្រព្រឹត្តបទឧក្រិដ្ឋនៅក្នុងមន្ទីរស-21លោកទំទាវឃើញនឹងភ្នែកស្រាប់ហើយជនរងគ្រោះពិតប្រាកដចង្អុលមុខខ្ញុំចុះ
call to chop. Come up here, but I came a man. Come on, room tone to two cars like a two. Now, summer. Maybe what the young. I soon to meet look until the smart time, Miss Alman. But Jack him Jack. Suicide, suicide. No belly joke near him. Kitchen all mock him. Get ill, ain't long clone and cheer pong say, Maggie get in your rank, Macam not climb, come not in jump. Banned a kingdom which court, Nunkam not Maggie tongue. Kingdom the tool. Bandai, come and pry rupum on by me, come your night at that low. Chương kế kinh quy lời cả ấy không quy lời kế kinh do đại đặt lời chương kế mới một cái kế thứ này mọc mọc kế bằng to rồi ta cái thả mai cái tông nó một khó ha ai bộ phong đắc kế mọc đòi như vậy chẳng khi ông à khi ông thành nạn chỉ mình phía hai cái sanh nạn đấy mình tay chẳng thể cũng che tất tha anh mình là vô nhận là vô bài không nơi ta đặt ai lời chương kế hai nơi ta này dễ bị phía bạn đại sản bẹp ao nồng tồn kinh nghiệm mà mang tiệt thà nét đặc nôm hôm nay nó vẫn đang chưa say phong đây đó kinh nghiệm mà chẳng khi nhóm tu tiết cảm thán ô nâng cái khăn hài à sờ đập máu ca để kia chừng ở một khi nhóm cái sợi dây bẩn tuột ở khi nhóm bẹp đi khi nhóm khơi nhóm à rầm một cái thà cái kết cu sau sợi dây chừng một khi nhóm đai nơi ca để khi nhóm sầm bạch chập khóc đối với này vừa có địa sản này vì miễn là không ẩm bơ bật đối địch không là gì hô hai mà tôi học bây chết bởi chi chân cam bởi chi lục đạn tốt trong nhà mạch khi ông ăn bởi cái nít vừa có địa sản này và sợ anh trên một bình chẳng tặng ơ ai xong tốt xong tốt bác thuyền ở xong tốt mau ngã không xong tốt mau ngủ chừng ôi mốc khi nơi không ăn sao nà ca cái đây nơi nà cái đây chăm ăn bậc cái thế nịch vừa bậc đệ sa lý về sơn anh trên ẩm pi mong cho ẩm pơ chết sơn anh bẹp nịch hơi trong mình chấp khi mình gì nơi bể để nẹt chấm nhiên khăn chết ta sa từng pi lục sa sa chẳng cha từng pi lục nè kem tha sôm mê ta chui bắt đầu vô bò mạch đầu khi mình phong ai muốn sự chết từng muốn lục từ tu sọt khi mình kiếm muốn mình điền kí phong nè cầu chia sầm đại chánh âm pi cả sọc sầm đại bậc mau chia âm pơ bậc bậc chia sầm đại như thế ni sông cơ rục rì ca chun lục thần tiêu bậc này thank you Mr. President I have no further questions sầm ở con lục bậc thiên khi mình miền sầm nuôi bài tiệt tề chơi được chơi cầm xong mắt l'effet que l'on vous reproche tels qui sont allégués sont d'une violence assez inouïe j'aimerais que vous indiquiez si à votre avis dans votre parcours de vie, dans votre enfance, par la suite, vous avez été confronté à des situations de violence qui peuvent expliquer la participation, votre participation telle qu'elle est alléguée. Est-ce que dans votre enfance, vous avez dû être confronté à des situations de violence? Comment se déroulaient les relations au sein de votre famille? Est-ce qu'à l'école, vous avez souffert de violence? Est-ce que c'était quelque chose que vous avez accepté? ក្នុងជីវិតខ្ញុំពីកុមារភាពខ្ញុំមិនដែលបាននិយាយទេរឿងមួយនេះ
នៅក្នុងហោះមួយដែលខ្ញុំអត់បានប្រព្រឹត្តនៅករណីនេះមិនអាចខ្ញុំក៏ប្តឹង ក៏ប៉ុន្តែដល់ក្រោយមកខ្ញុំអាណិតដែរគ្រូខ្ញុំគាត់ត្រូវឈឺស្លាប់បាត់ទៅហើយដូច្នេះខ្ញុំក៏មិនមានចាត់ទុកគាត់ជាស្អីតទៅទៀតនេះជារឿងមួយ រឿង 2 ឧក្រិដ្ឋកម្មរបស់អ្នកនយោបាយទៅលើជាតិប្រជាជនកម្ពុជាឧទាហរណ៍ដោយខ្ញុំបានរៀបការជូនលោកចៅក្រមអញ្ចឹងលន់នល់ក៏ទៅកាត់កកសិករនៅសំឡូត ដូច្នេះខ្ញុំក៏មានទស្សនៈមួយដូចដែលគេទៅសេនៅក្នុងបណ្ដា ពេលដែលមានក្របបែកផ្លាស្ទិកមកក្របផ្ទុះនៅក្នុងវាំងក្របបែកមកក្របបែកនឹងផ្ទុះទៅសម្រាប់ព្រះអម្ចាស់នរោត្តមមេខាវាន់ នរោត្តមមេខាវាន់បណ្ដាលគេទៅសេថាទុកអាយុជីវិតឲ្យស្រ្តីទុកអាយុជីវិតឲ្យស្រ្តីគឺ សម្រាប់ប្រជាជនខ្លួនឯងសរុបមកទោះបីមានបាតុភិបយ៉ាងនេះក៏ដោយទោះបីមានចម្រៀងដោយដែលខ្ញុំបានធ្លាប់រៀបការជូនចៅក្រុមស៊ើបអង្កេតក៏ដោយ ពីរឿងអាគិញចង្រៃចម្រៀងឈ្មោះអាគិញចង្រៃនឹងក៏ដោយបបពាក្យស្លោករបស់បកគុំនេះកម្ពុជាថាបំណុលឈាមត្រូវតែសងដោយឈាមក៏ដោយក៏ការទទួលភារកិច្ច
chia bờ thiên mình tin nó có ba tăng bị một đập bây giờ hốt máu. Vì thật nơi không có khăn mới để chia mình rồi. Hay vật chất nó không gặp khăn mũi để không vào có kì. Đại kì có sắc chất. Mình bằng không ở trong xâm lập ở nước đời này mình tìm tìa chấp nó đi rồi chấp nó luôn tao phải sao tôi bày miền hết phao bẹp đi cả đảo có ốc cất là cầm đời mà ngứt mà ngó bằng phót khi nhóm bất kỳ tôi tuôn thả việc ngó ngứt ngó ngó là mên sẽ cầm áp hiếp để khiêm thuơ chẳng lọc bị đọc bằng bất mê xa là hốt đau là bằng mùi mẹ gà ra đau chập đam pi đập bầm bay say há khnhom chết sập rắm khnhom chèn nụ bát thiền hơi bị khai mi niệm mà bầm bồi chết sập mùi máu khnhom chèn bát thiền đối với này ốc cất cầm chân đi, việc bất kỳ ngon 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 ngon, khi nhóm tụt tụt scalping ti, không xong bên trong, chỉ cái đây cá bọc trong phần này xong có rồi. À la violence. Est-ce que vous nous indiquez qu'en fait, il y avait de la part de certaines personnes, de par votre éducation, des personnes qui étaient autorisées à utiliser la violence, même si cette violence était injuste? Vous avez dit que votre professeur qui vous avait battu, vous avez battu injustement, mais que cependant, considériez que ce qui était le plus important, c'était qu'il était votre professeur. Est-ce que le fait qu'il soit votre professeur pouvait, selon à vos yeux, justifier cette violence? ថាតើដោយសារតែគាត់ស្រះជាសាស្ត្រាចារ្យទើបលោកយល់ថាអំពើហិង្សានោះគឺវាត្រឹមត្រូវចំពោះលោកឬយ៉ាងម៉េចរឿងនេះវាជឿនចាស់តាំងពីឆ្នាំ 1965មកម្ល៉េះបើខ្ញុំគិតអំពីការយល់ដឹងនិងសតិអារម្មណ៍របស់ខ្ញុំកាលនោះ nhóm khăn nâng cừu ai nhóm tổ chức nâng cừu ai
đấng thà cọt khổ đấng thà cọt cài có bàn tay khi nhóm khách không lịch đọc ra mắt cọt xâm lập ốc cọt xâm lập khuôn cọt bạch tử khi nhóm có bàn phí chữ đường ban tư bình tử bờ này dễ ẩm bị phơi mồ nước chết phơi mồ nước thua khem miền ẩm bị hăng sa ná để trời ớt ông ở bàn đi có vận tải bạn cũng đi Campuchia kì miền bịa kì mà mắt cái hai thả anh xá bạn bị quặn anh xá văn nạ ni hơi chỉ rộ bọp cái sản bị chia mùi đại khô khư bồng phốt đại ạc rộng bồng phốt rộ bọc của mình đi hãy đổi bước mình đài để các bạn nhìn thấy việc bỏ việc tuy nâng chấp áp sát sana cốt sát sana tuy nâng chấp áp rộp bỏ bút sát sana tuy nâng chấp áp kỷ sát sana tuy nâng chấp áp Islam đi cho nên khi ông khơi thác nơi không lúc đi khi miền hình xa ná để trái ớt ông bàn tế mình mến đội bịa của mình đi kia thác miền hình xa mà bài nâng hay ta hình xa bạn được bắt chỉ quân là thôn thì hả nâng khô khứ nè Toujours sur le même sujet de votre confrontation à la violence dans votre parcours personnel. Est-ce que dans votre éducation, au sein de vos relations familiales, il pouvait y avoir de la violence? Et est-ce que cette violence, vous la considériez éventuellement comme justifiée? Est-ce que vous avez reçu des corrections de la part de vos parents, par exemple? Rồi có bệnh lạc tất ở phòng đài là bỏ lúc, miền cả vì lúc đầm bây cài ở lúc cài khuôn đài rưu tế. Xong chùm riêng lúc cháu cọng thả. Mà đài không còn nơi ruộng lại tế. Chúng mình chọn tình hiện này gì bằng nhà này bỏ. Vẫn tay chạy sắp đây nơi phía nào để chúng khó bật cót vay mà làm bọt bí mình ấy thì ớt thư
ើកាលណាខ្ញុំមិនខុសបើកាលណាខ្ញុំមិនខុសគ្រាន់តែគាត់ស្ដីឲ្យនឹងក៏ខឹងដែរក៏ទូចចិត្តនឹងគាត់ដែរសូមបញ្ជាក់ថាម្ដាយខ្ញុំគាត់មិនបាយខ្ញុំនឹងស្អីទេបាយខ្ញុំនឹងក្បាប់ដងSi je me trompe pas dans la famille, vous êtes l'aîné. Cette place vous a-t-elle conféré une position particulière dans la famille? Et est-ce que vous aviez une position de supérieur ou est-ce que vous étiez en charge notamment de l'éducation de vos les plus jeunes de vos frères et sœurs?Et est-ce que dans cette éducation, vous avez éventuellement délégué la possibilitéde corriger éventuellement des actes de violence. Dans ce cas, lorsque vous parlez de votre frère et soeur, vous parlez de votre frère et soeur, vous parlez de votre frère et soeur. Je vous remercie à l'autre d'un grand. Je vous remercie à l'autre d'un grand.ក៏ប៉ុន្តែដូចខ្ញុំហើយនឹងស័ក្តិសិទ្ធិជាច្រើនបាននិយាយថាខ្ញុំគិតតែពីរៀនទេបងប្អូនស្រេចនៅលើម្ដាយខ្ញុំហើយការអប់រំបងប្អូនដែលជាប់លប់ជាងគេគឺបងស្រីម្នាក់ដែលបន្តខ្ញុំនេះជារឿងនៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌគ្រួសារខ្ញុំវាមានលក្ខណៈអញ្ចឹងDans vos propres activités d'enseignant, est-ce qu'il vous est arrivé à un moment quelconque d'avoir recours à la violence? ខ្ញុំរៀបបញ្ជាក់ថាvous nous avez parlé ខ្ញុំជំរាបបញ្ជាក់ថានៅបឋមសិក្សាគ្រូអាចវាយសិស្សបានខ្លះចំណែកនៅមធ្យមសិក្សាគ្រូបៃសើអត់បានទេនេះគឺការពិតនៅសិក្សាធិការចំនួនទីខ្ញុំចេញទៅគ្រូអឺ
Et vous, personnellement, est-ce que vous considériez que la violence était quelque chose de anti-pédagogique? តើលោកជឿថាការវាយនេះគឺជាអ្វីដែលគេបង្រៀននៅក្នុងគរុកវិជាដែរឬទេគឺវាផ្ទុយនឹងបញ្ហានៃការបង្រៀនផ្នែកគរុកវិជាដែរឬទេសូមការតម្រូវជំរាបសួរលោកចៅក្រុមការលេខខ្ញុំធ្វើគ្រូនៅឡើយខ្ញុំអត់បានគិតដល់ជំរឿនៃបញ្ហានេះទេ Khem ot ban kit dop chumreung ni panha ni te ko pontae kru khlas thveu kamru ao khnyom che kamru ruoh mun bach vai te tae sah chol chet nâng mật chung mà sắc xá miền cụ thì mình đã có để kẻ ngọc ngạc là con xa nâng cụ bổng thông nâng cụ bổng thông ngọc ngạc đấy là mềm vai thì សម្រាប់កំហែងលោកឡាអត់អូស៊ីទេណាគឺគ្រូតែម្នាក់គាត់ដែលហ៊ានកំហែងដែលងោកងាក់ដាក់សិស្ស có vấn đề khi nhom bèn núng khi nhom khơi ra cù núng trong này bị kia sau bạn bạn prà cả cầm hộp cầm hai sa ai chụp này cù khi nhom tràn lên lúc kia ắt prà hàng sáng đi tại sao mặt tập hiệp kia miến sa bình chất sexual sexual jam nè chỉ cần sáng kết bọc nhóm tăng pin lên thạch tí bay Donc, même si vous n'y avez pas tellement réfléchi, vous aviez plutôt de l'admiration pour ceux qui étaient vos modèles et qui n'avaient pas à recourir à la violence. C'est bien exact, c'est bien ce qu'on doit comprendre. Merci, M. Le Alors maintenant, je voudrais qu'on arrive à un autre chapitre, semble-t-il, qui est un peu différent dans l'histoire de la violence, qui est la violence politique. Vous avez dit avoir été confronté à un certain nombre d'épisodes de violence de cet ordre. Est-ce que vous pouvez nous dire s'il y a eu un moment dans votre histoire où vous avez considéré que la violence politique pouvait être justifiée? Et à partir de quand et pour quelles raisons? ជំរាបសួរលោកចៅក្រមថ្ងៃនេះពីលើកមុនខ្ញុំបាននិយាយអំពី
ហិង្សានយោបាយនៅសំឡូត ហើយ ខ្ញុំ ក៏ បាន និយាយ អំពី ហិង្សានយោបាយ នៅ ឥណ្ឌូនេស៊ី ហើយ ខ្ញុំ ក៏ ធ្លាប់ និយាយ អំពី ទោះ អក្រឹត របស់ ពួក អាក្រម 4 អ្នក នៅ ចិន ដែរ ដូច្នេះ Je crois qu'il y a eu un problème d'interprétation. Est-ce que vous pouvez reprendre votre explication? នៅឆ្នាំ 96 ដដែលនឹង មាន ហិង្សា នយោបាយ មួយ នៅ ឥណ្ឌូនេស៊ី ហើយ នៅ 66 ដដែលនឹង មាន ហិង្សា នយោបាយ មួយ នៅ ចិន ហិង្សា នយោបាយ ទាំង អស់ ខ្ញុំ មិន អាច ទទួល ស្គាល់ ថា ត្រឹម ត្រូវ ទេ Il y a, me semble-t-il, dans votre parcours, un moment où vous faites un choix, un engagement, vous allez vous engager dans le PCK. Est-ce que dès votre engagement dans le PCK, vous avez accepté, comme pouvant être justifié, au titre de la lutte, une certaine forme de violence politique? ហើយលោកទទួលស្គាល់អំពើហិង្សាផ្នែកនយោបាយដែលដែរទេនៅពេលដែលលោកបញ្ញាចំពោះអំពើហិង្សាផ្នែកនយោបាយដែរទេនៅពេលដែលលោកបញ្ញាចំពោះគ្រូដែលគាត់ជឿថាអំពើហិង្សាគឺវាមិនសមរម្យឡើយ ដែលចំណុចនេះដូច្នេះហើយសូមឲ្យលោកពន្យល់ទៅលើហេតុផលហើយសូមរបស់លោកនៅពេលដែលលោកជ្រើសរើសផ្ទាល់នៅពេលនោះសូមជម្រាបដោយត្រង់ថាសំណួររបស់លោកចៅក្រុមខឹមក្តាប់មិនត្រូវបានទេតែខ្ញុំសូមឆ្លើយ តាមការយល់ដឹងរបស់ខ្ញុំបណ្ដោះសិនបើខុសយ៉ាងម៉េចសូមលោកចៅក្រមឯកតាសួរម្ដងទៀតកាលនោះចូលបកកុម្មុយនីស្តកម្ពុជាខ្ញុំចូលនៅឆ្នាំ 1966
Mene. Mà bọn bọn họ sắp bọn muôn. Chà mà bọn bọn họ sắp bọn muôn. Cà giọt đăng thả. Bắt tầm rơ ở ác nụ vật. Hình xa này dụ bái. Ất tuần chút chiếp đó. Nhóm tế bê lũ. มันตนตุกมันตนดังถ้าปักคอมมิวนิสต์กัมพูชาจับตุกเฮงซานโยบายจะบายจะสำรองอัดตนดังดีดอกกรอยเมาคือได้ดังเชื่อปักคือในเปลือกได้เกี่ยวกับคำเอาคำเธอประเทศมันตีดอกไปนี่ได้ทำดัง ខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ម្ដងទៀតតបីបកកុម្មុយនីសកម្ពុជាចាត់ទុកថាហិង្សាបដិវត្តវាមានលក្ខណៈត្រឹមត្រូវខ្ពង់ខ្ពស់ដល់ដំណយ៉ាងណាក៏ដោយ ក៏ខ្ញុំអត់ដែលទទួលស្គាល់ដូចនោះទេតែត្រូវតែបង្ខំចិត្តធ្វើសូមបញ្ជាក់ថាអ្នកដែលយល់ដូចនេះមិនមែនមានតែខ្ញុំទេច្រើនណាស់ ច្រើនណាស់ខ្ញុំសូមជូនអតិថិជនមួយប្រពន្ធខ្ញុំមានបងប្រុសម្នាក់ត្រូវពួករំលោភសម្លាប់ដោយកប់ក្នុងរណ្ដៅរួមជាមួយនឹងអ្នកភ្លេង6អ្នកផ្សេងទៀតអ្នកភ្លេងការ6អ្នកផ្សេងទៀត ប្រពន្ធខ្ញុំអត់ដែរនិយាយមួយម៉ាត់សោះអំពីថាបំណុលឈាមត្រូវតែសងដល់ឈាមសុំមិនតែជំរៀងអាគិញចឹងឡៃណាក៏ប្រពន្ធខ្ញុំមិនដែរច្រៀង សូមបញ្ជាក់ថាប្រពន្ធខ្ញុំជិះរៀងពីរោះនៅជាទូទៅកតៃនិយាយក្រោយពីឆ្នាំ1979កតៃនិយាយថាកតៃនិយាយជាមួយខ្ញុំថាគិតសពសពទៅអនុត្តមដែរ ខំបង្កើតកូនមកចិញ្ចឹមកូនដល់កូនធំឲ្យគេប្រើគេប្រើមិនពេញចិត្តគេវាយចោលភូសភូស
ដូច្នេះខ្ញុំគិតថាមិនមែនមានតែខ្ញុំពីរនាក់ប្រិយប្រពន្ធទេដែលមិនយល់ក៏ប៉ុន្តែទាំងអស់គ្នាត្រូវតែធ្វើនេះជានីតិកាបកនៃបកកុម្មុយនីស្តកម្ពុជាខ្លួនឯងហ្នឹង ដល់ក្រោយមកលុបអាពាកបំណុលឈាមត្រូវតែសងដល់ឈាមគឺលុបនៅឆ្នាំ 1983អត់ហ៊ានប្រើតរទៀតដូច្នេះបាននៃថាបកកុម្មុយនីស្តកម្ពុជាក៏ទទួលស្គាល់ថាខ្លួនចាប់បង្ខំឲ្យសមាជិកបករបស់ខ្លួន បង្ខំឲ្យបកកុម្មុយនីស្តសមាជិកបករបស់ខ្លួនទទួលស្គាល់ទស្សនៈនេះមិនមានប្រសិទ្ធភាពទេខ្លួនមិនអាចគ្រប់ចាប់បង្ខំគេបានទាំងស្រុងទេសរុបមកខ្ញុំបានគួចចូលទៅក្នុងចរន្តមួយ ដែលគេហៅថាឧបករណ៍ដល់បរិសុទ្ធរបស់បកសំចប់ប៉ុណ្ណេះ Vous nous dites D'accord, que votre bah, engagement au PCK date de 1969. Il me semble, sauf erreur de ma part, que c'est la période à laquelle vous êtes en détention, 1969. Donc, nécessairement, me semble-t-il, votre engagement auprès du PCK, même si vous n'étiez pas à ce moment-là peut-être membre du PCK, votre attirance peut-être pour le PCK date de bien avant. Et ce que je voudrais savoir, c'est si, dès cette attirance, vous aviez connaissance d'actions violentes menées par le PCK et savoir comment vous jugiez à l'époque ces actions violentes. អំពីអង្គហ៊ុនសារបស់បកនោះថាយ៉ាងម៉េចដែរនៅពេលនោះសូមអរគុណលោកចៅក្រមដែលបាននិយាយអំពីកាលបរិច្ឆេទរបស់ខ្ញុំខ្ញុំចូលបដិបត្តិឆ្នាំ1965ខ្ញុំទៅជាសមាជិកជនបង្គោល ខ្ញុំធ្វើពិធីបញ្ចូលបកជាបកជនត្រៀមនៅថ្ងៃ23ឆ្នាំធ្នូ1965នៅថ្ងៃ20កក្កដា1969ខ្ញុំនៅក្នុងគុកសាខានៅក្នុងគុកបំពេញសិទ្ធិបកឲ្យខ្ញុំ សូម
ខ្ញុំរៀបលោកចៅក្រមថាសំណួរមកកំណត់នេះខ្ញុំនឹកឃើញដល់សំណួរមកកំណត់ទៀតរបស់លោកចៅក្រមកំភ្លេចបាត់ហើយសូមមេត្តាលោកមានប្រសាសន៍ម្ដងទៀត Et tout d'abord, sur vous nous dites que dès 1965, vous êtes membre candidat. Je suppose qu'une de vos premières activités, ça a été de vous initier aux théories communistes. Dans ces théories, me semble-t-il, on prône une certaine forme de lutte. Est-ce que vous êtes interrogé sur la lutte que vous pouviez mener au sein du Parti communiste ? Est-ce que ce sont des questions que vous êtes posées ? Est-ce que ce sont des questions que vous avez posées vous-même ? Est-ce qu'à ce moment-là, il y a eu des actions particulières, des actions violentes menées par le PCK en réponse ou en représailles à d'autres action politique par le régime allant en place au Cambodge. សកម្មភាពនយោបាយប្រឆាំងនឹងខ្លួនសូមជម្រាបបញ្ជាក់លោកចៅក្រមថាខ្ញុំបានវិភាគប្រវត្តិបកកុម្មុយនីស្តកម្ពុជាជាពីរកំណត់ មកកំណត់គឺចាប់តាំងពីកំណត់បកប្រហូតមកដល់រដ្ឋប្រហារ1970ក្នុងរយៈកាលមកកំណត់នេះខាងដើម ចាប់ពីខែធ្នូ1970មកដែលបកកុម្មុយនីស្តកម្ពុជាមានដីរំដោះដែលបកកុម្មុយនីស្តកម្ពុជាមានសមាជិកបកកាន់ច្រើន ដែលបកកុម្មុយនីស្តកម្ពុជាមានកំកម្លាំងប្រដាប់អាវុធនៅពេលនឹងហើយដែលបកកុម្មុយនីស្តកម្ពុជាអនុវត្តហិង្សាបដិវត្តប៉ះពាល់ដល់អាយុជីវិតប្រជាជនជាបណ្ដើរៗសូមខាងនៅខាងចុងបញ្ចប់នេះខ្ញុំសូមបញ្ជាក់ថាតាមខ្ញុំចាំការបរិច្ឆេទរបស់ខ្ញុំតាំងពីចូលបដិវត្តរហូតដល់ចូលជាបកប្រជាជនពេញសិទ្ធដែលខ្ញុំរាប់ជាលើកទី2នេះខ្ញុំជឿថាត្រឹមត្រូវតាមការចង់ចាំរបស់ខ្ញុំ Vous nous parlez beaucoup de la contrainte dans laquelle vous êtes trouvé, contrainte d'accepter cette forme de violence que vous nous dites vous refusiez. Alors, est-ce que, malgré tout,
vous n'avez pas été amené à effectuer des choix personnels. Est-ce que vous avez été toujours été contraint? Ou est-ce qu'il y a des moments où vous vous êtes dit « je m'engage, je me sacrifie, j'accepte » Quelle a été votre vision des choses par rapport à ce problème? Ou est-ce qu'on est, comme l'ont dit les experts, dans des phénomènes de clivage, c'est-à-dire qu'il y a des choses que vous refusiez et puis il y a votre engagement par ailleurs? Comment vous expliquez ça? ទិដ្ឋភាពដែលលោកជំនាញលើកឡើងហើយនឹងការសួរដេញដោលនៅក្នុងអង្គសវនាការនេះច្រើនតែចាប់អារម្មណ៍ថាខ្ញុំមិនទទួលស្គាល់ថាអំពើដែលខ្ញុំធ្វើវាយុត្តិធម៌វាត្រឹមត្រូវមិនក៏ខ្ញុំធ្វើ ខ្ញុំ តាម ការ វិភាគ របស់ ខ្ញុំ ទៅ តាម ទស្សនៈ វិជ្ជា ដែល គេ បាន បង្រៀន ខ្ញុំ ដោយ ខ្ញុំ បាន ជម្រាប រឹក មិញ ហើយ ថា អា នឹង គេ ហៅ ថា unité de contraste. Oti ho. Orna se rup rung chet Campuchia. Vìa miên phía kì nhạc rì chìa nì yung. Về miền phía ký của mình đi. Được chứ nè, à bí nâng về tầm lọc này. Có vấn đề biến là không ông cập hiệp tới mũi cứ còn xe rụt rụt chiếc Campuchia. Sở ốc hình xa bạn đi vọt. ពីនឹងទៅផ្ទុយគ្នាទោះអ្នកឯងប្រឆាំងយ៉ាងម៉េចក៏ដោយអ្នកឯងត្រូវតែធ្វើបើអ្នកឯងចង់រស់នេះហើយដែលខ្ញុំបានបញ្ជាក់ហើយបញ្ជាក់ទៀតថាវាជាអំពើខ្មាស់អៀនបំផុត
trong cuộc sống khi để thẹn khuôn tự mi hai để khi bên chạy chun lộc chạy cầm xếp cái thả nhóm chia actor nâng chia otage du regime actor du crime et otage du regime nhóm nơi thả kết thả án đi về chia tôi này tìm pi để khám đá tìm mối nhóm chia otage du regime nhóm đa tu pi tìm mối nhóm chia otage du regime tìm pi nhóm chia actor du crime để sastra cha siruni cái hai thằng leru ash để khi bên giờ con cái tôi sẽ có thằng leru ash nữa khi xong bên chọc cả trai top bên này devoir arrêter maintenant. Peut-être d'autres questions à vous poser. Nepalisan, hay ông dùng về bậc ca phá á đồng nào ca sạm nào ca sạm rạp thằng ngày ni tâm ni đồng nào ca sạm nào ca trời lực bình to từ thằng ngày chắn ti đọc bốn khai cảnh nhá cho năm vì bọn phẩm bốn chập vì vì lìa mong phẩm bốn bực hay đồng nào ca sạm rạp thằng ngày chắn nó cứ sạch đập sạch khai cắm nhẹ chùm niến sạch xây đầy trên nhẹ chùm niến Goldstone Richard ពី ចំងាយ ហើយ នឹង ជា បន្ត បន្ទាប់ គឺ ស្ដាប់ នៅ សក្ខី កម្ម សក្ខី ដែល ជា អ្នក ជំនាញ ហើយ ពេល វេលា ដែល នៅ សេសសល់ គឺ ក្នុង សប្ដា នោះ គឺ យើង នឹង បន្ត សួរ សំណួរ ពាក់ព័ន្ធ ជាមួយ នឹង អត្តចរិត ជន ចាប់ ចោត អនុរិយ៍មន្ត្រីឃុំឃាំងនាំជនជាប់ចោតទៅកាន់មន្ត្រីឃុំឃាំងវិញហើយឲ្យនាំជនជាប់ចោតមកកាន់សាលសមាការនៅព្រឹកថ្ងៃច័ន្ទទី14ខែកញ្ញាឆ្នាំ2009ឲ្យបានមុនម៉ោង 9 ព្រឹកជាកំណត់សូមអញ្ជើញក្រុមជើង